Almaştırdım ağayımden alca kavarıp çapanda. Bürok almaştırbayım mahalda, almaşpay mökül atamda. Salamat esin bolgun dep emi başlay bereyin saparda. Janagın amantay akına aytkanday, men ar gün sayın kudaylayım. Genedey taştı mınday koy sizdi geberis menen uralbayım. Bolgonun asıl sözdördü bürgöymün. Gevezge sürtüp spirtti sizdin jaranızga süygöymün. Jengişpekti batalıp jengilbes akın ordunuz. Orduluğa zabakının orduna koyup koydunuz. Tökmölügün Kırgızstın tört tarapka çoydunuz. Kudayga gana giyilip kulduk kılıp moynunuz. Ay nuru gelse Kazaktın ak süyüsüne toydunuz. Adamdın başını aylandat bu sizdin aytışların oyununuz. Avalkıda yemestiz hazır aytıştı biraz joydunuz. Bağıttı bolsam özgürtüp balıkta oldu çoğuncumuş. Harel nomer adın deyit bu fantastikalık zorcumuş. Ay bürok akındıktay bolalbay taylanıp gelip oncumuş. Sizde yakın bolsok dep biz başladık ele joldu biz. Emin özündöy biznesmen bolu özgürtölübü oydu biz. Raspисаниянын özgürtüp ragatkадай çoydunuz. Siz siyahtığım ustadım biz jasay albayımız çoğun жылыш. Balık balık deyip jürüp barыстay sürdüğün eleniz ay. Hazır balıkta yünsüz boldunuz. Hazır zaman oşondoy adamdın barın özgürdü. Bürok özgürün ökül ataman emnegedir tez geldi. Oңой менен батырлар өзгөрбөйт деп айтышкан укчелем түркүн сөздөрдө. Өзгөрөм деп устатымай билбейм кимге сөз берди. Ак сүйүү ганан өзгөртөт бул абалдан келген сөз белге. Качанкы биздин айтышка карагатай нур көз келди. Ошондон кийин устатым ойготту жумган көздөрдү. Айтыштан көчүп бизнеске андаймын болду болбодуң ай. Устатым Айнурдан кийин өзгөрдү. Жаншаган кыйын акынсың, жан дүйнөмө жакынсың. Кадырыңды билерге Denizde толкуурдай бер, дем күчүң барда түгөнмө. Жош болуп калганым жобурап жаштар калсын деп жол бошоттум силерге. Айтыштын көрдүм далайын, арыдан эске салайын. Ылайып келген жерлерде ырдабайган деп калайын. Ыркты ускан жан болсоң ырым менен салайын. Ырдаган ушул айтышта көбүнчө мен ыза көргөн баламын. Ошондуктан айтышта кээде көрүнөт караным, кээде көрүнбөйт караным. Ал жагын айтып агайын, айткандан неге танайын. Мына кашымды карасам, калың кыргыз элгенде. Баянырда берсе де кубанышта термелди. Бул концерт берип чоң залда ойлоп атат жеңгенди. Сүйүүгө буруп койду окшойт жүрөктөгү мергенди. Негизи баян жакшысың, кыргызым үчүн бактысың. Далайыр менен аштың го жүрөктөрдүн ачкысын. Каттырып да жатасың, көңүлдөрдүн таттысын. Ошондой болсун ылайым, эч убакта баспагын жамандыктын улайын.
мен болсо кыргыз элди көп ойлойм, билесиң менден ойлойм, этеде жебей кыргыздар балык жесе деп ойлойм, пайдасынан түшүнүп алып жесе деп ойлойм, болбосо баян муну неге ойлойм. Анан сен бүгүн байкасам эстеттиң, өкүл атаң ошондой өзгөчө жолду тандаган, мистери болобу бизнес кылаң албаган, акча тапкан адамга таң калгандарга таң калам. Китеп жазсам албайсың, балык сатсам каргайсың, деги кыргыз кандайсың. Анан эске салып жатасың, Айнурдай сулууң асылды. Алмадай кесте нырдашып, алмадай кесте сырдашып алып, айлантың эле башымды. Айланса деле башымдын иштетиш керек акылды. Баягы Айнур түшүргөн, балык жеп жүрүп көрдүңбү, кайра өстүрүп алдың чачымды. Жүрөктүн сырын чечкени, ал жүрөктөрдүн сескени, Айнурдун атын айтканда комузда түшүп кеткени. Ал комуздун түшкөнү макулбуз баян дешкени. Анан бүгүн мен сага айтар кебим бар, айтайындан айтайын, айтып алып кайтайын. Анткени элдин алдында мен бакылдай бербем ай сайын. Өткөндө мен жумуштап, Агордо конушка барып жеттелем. Элмирбек Иманалиев көчөсү менен кеттелем. Оң жагыма бурулуп, Зайырбек Ажыматовдун көчөсүн көрүп эстегем. Анын нары жагында Чубак ажынын көчөсү турган экен кеткенен. Үч маркумдун көчөсү бир аймакка жайгашканын мурда кийин сеспеген. Куранын окуп үчөөнө муңданганым басылып, арабамды камчылап кетейин деп шашылып, ичинен арак жылганда Баян Ахматов көчөсү деп кашымда турат жазып. Кайра карадым, каректерим катылып, опколжуп байкуш жүрөгүм ойлонуп кеттим ичине. Катыра туруп жазыптыр тилүүдө жүргөн кишиге. Баяндын көчөсүн окуйм деп, үчүктаса келген эмес түшүмө. Сыймыктандым бир чети, эмгегим баалап азырдан. Кошуптур тарым изине, болбосо залкарлар жүрөт көп эле. Алардыкы жок неге? Алардын колдоочулары көңүлдөрү бош беле. Сенин фамилияң баягы ковидте кеткендер менен алмашып кеткен жок. Тирүүсүндө бааланган Арабыстан нечөө бар. Билишимче туугандар Ахматовдон экөө бар. Таштанбектен эстелик баянда болсо көчө бар. Таштанбек Ахматов атабыз эмгектин кылган тазасын, кыргыздын болуп баатыры, кыйганын алып батасын. Социалисттик эмгектин эки жолку баатыры, тарыхты кайда катасын. Өзү баянбай тарткан Турбайбы Таштанбектей атасын. Ак кысмат кылган калкына журтум Айдор Ахматовдор жашасын. Рахмат асыл ұстатымдың лайықтап мақтадың. Ақындардан сізчелік алқы ділі таппадың. Біраз көчөгің атын қойылған түшіндірейін шашпағын. Көчөгің атын қойын деп қошыналар айтышқан ешітіп қалған баш жағын. Еті бар албай көптелең елетті көстой қачқамын.
Eletten gelsem göçömdö Bayan Ahmatov degen жазуунун okup kaldım saptarın. Algaç okup jatkanda gelme geldirip başladım. Özüm az жерden Kur'an bağıştay jastadım. Başkalardыкын eşitken Bayan Rahmatlık dep aytkanın, kulağındağı köp çalgan Kur'an okup toy jatkanın. Aman tirүүлүгүмдү далилдеп колума алып концертте комузду концерт берип жатканым. Анық түрүмүн деп билем, агайын кыргыз калкымдын азыр эшитсем колум жакканым. Кагылайын устатым, сиздин кыраныңыз ыр көчө. Түгөнбөс нерсе жок экен, түбөлүк эмес бул көчө. Элмирбек зайыр чубактын ортосунда жайгаштым, буюрса болот. Гүл көчө, элмикемдин бери жагындан эсиз турат сыр көчө. Мораторий бүткөнчө сизди күтүп турар бул көчө. Бирок көчөдөн артык статус бар. Айтайын шыр кесе, пайгамбардын үммөтү Кудай сүйгөн кул десе, бул көчөдөн артык сыймык бар, көңүлүңүз гүлдесе, шакирттериң ырдашып, шактарың өмө бүрдөсө, айланайын устатым, асманга жазып атыңды, сизге жылдыздар салсын нур көчөк. Bargı süylöysüz, gedin ordumustu bilbeysiz. Kalı bulgan asatçı Ormon Xandı kimdeysiz? Abılay Xandı kurşutkan Bukhar Jıraunu kimdeysiz? Alişer Navai jönünden avval kim anı bilgeysiz? Özünüz bir ulutka tetesiz, anan göçönün jayın süylöysüz. Kırgız degen uluttun akınısın ustatım, jetim menen jesirдин jakınısın ustatım, barыстay bolup atılgan batırısın ustatım, Arslanbektin ulangan sanatısın ustatım, kaldaygan kırgız kalkımdın kanatısın ustatım, Kasım menen Jusuптун balasısın ustatım, tahajutun kaltırбас bilimdүүsүң ustatım, Mevlana'day merimdүү, sүйүмдүүsүң ustatım, el üçün meken, jer üçün kүйүмдүүsүң ustatım, daaratсыздайым жүрбөгөн dindarımsың ustatım, taajысы бар акындык minbarımsың ustatım, ой көргөзүп жол берген гүлзарымсың дой ustatım, шамалы соккон аркытсыз, şayısı sonun barkıtsız, misalda baysan Kırgızka gebir ministriden artıksız. Üstü tınç, aslı şarı gelgen darıyasız, gülüksüz, salsan ağam ümitsiz, dengel jaktan ustatım gebir deputattan biyiksiz. Dep maqtay versem bolo, maqtoonun ordu jogoro. Jolboz münes ustattım, kama bir jolun uygup koyalım. Bir göçö var dep aytsaң, el tarap деле бол кетти, жүрөгүм жаман сол кетти. Баяным көп кыялга бататко, көмүрдүн даамын тататко. Göçөгө атым коюлганча бул мени мактап алайын деп жататко.
Bayanım degen bayanım, bu özlörünce çoğ usta, özlörün katı koruşat. Orgassa da bilgis bey, içi peyli oluşat. Düş görse de mustat de büyüge gelip çorudat. Motivasya beremde can düğüne geyip orusa. Hazırkı yaşlar kıyında maktap oturup asmanga çeyin çıkarıp akılın şartını alıp koyuşat. Gün sayın basıl oyunum men tüm boyu catıp tolgunum. Ulu eldin ulumun ululuk çoldu çolduğun. Korkulup kolda komustu cer üstüne koyduğum. Çeki çok şükür budayga çoğ oturup çoğ cegencana çoğdur doygalıp koyduğum. Biri de turup çoğurubuz, biri de turup gülüp büs, biri de jatıp iyinde, biri de turup dübürp büs. Yaşaş üçün yaşabay başkalardı yaşatkan gelecek üçün ümit büs. Canagını tuğrayttın biz ministerden joğoru, akınдар deputatlardan büyük biz. Turmuşkun bizde ağıranday, turmuşumuzun planı, cügürgön deden erçi ve yede cüröktü dağı uğalı. 5 gündür kuşul ömrüde, Kırgızlardan baykasam göğünün deputat bolu kıyalı. Senin görüs bayanbay jönelenir yaşap turalı. Çındıktın aytıvırlardın munarasın kuralı. Bugün kuvanı vatat bütelin, kutlu olsun kitebin. Arbiri jaskan çıgarman alınıp dursun kolduğu. Yürop kitepten akça tağıp olcuğu bayının de oyluğu. Kırgızlar degen bu okuyup 80-90 bayısı bekeri verişinde okuyup. Yürop akçada emes masede can düğününün bayılığı. Kiteplerin kuvantıp kuğup çıksın gayrını. Gevirünü bayan akın ekendep. Atın anca munca bulsa, kitebi çıkkan ekendep göral basların özünü anca munca tuyulsa. Urpaklarda bayanın 200 yıldan keyin sen dağı düngüröysün buyursa. Sayrabay takın el joktu, bugün saklamız göksüz sen joktu. Ökül atam konsert kep emne koşmuça verer ekendep, süylölüp sumu göçören joktu. Özün kıyın balasın, akça vereyim desem, toyda carcar çakır oy, toyda carçı bolup akçalı menden göbürök tavasın. Çapan vereyim desem, konsertten giyin buyursan anın bağrın alasın. Anan adamlardan gevuktum, bilesin binden uktum. Bayan yaşlardan ırdap bilgisip toylarga, Gülzat Bayzak var neceriz bankrot oldu devuktum. Ben özüm aşık emmeden göpçürgem, aşık emden ülg alıp önörümdün östürgem. Aşık em degen aşık em akındardım başıken, önörden bütken naktale, ölümdü kıyın aytçele. Kızıtıp obanırdasa kırgız kazak acak çöle, altındağı yaşlargan akılnasat aytçele. Göz şumarga jakındap kalgan keste çakırdı celişpegim gel dedi. Menin akbatam sağa bal dedi, köp yıldan beri koldangon men esteriken uşu komusundun al dedi. Unun indegen aytıp atat devegin, düşündüröyün sebebin. Konsertinde bayanım ustatımdın komusun sana belir kılıp vereyim. Arkaçan götürüp cündünün uşunda kök görüp dünceleydin. Komustu vergen sebebim aşikimde bayanım sen de bizal karbolsun degen. Aşık yemdin ayıpımızı, ayabay sonunda kuşu. Aşık yemdin ay süt
düşkün ay bir kezden akpay kırgızdın konuşu konusun bana çoğuruk bizliğin önünde kanık komusun menen ustadım emi jar jar aytsam bolur Tandayınızdan nur görsün, tandayınızdan nur görsün Sizge da jar jar aytam, ustatımdağı bir jolum güylensin Belegin jaşayt gönlümde, çıkarbay bana tövünde Ümitimdin ay kurçuttu vay Komu suyumdin tursun terinde Ha bayan bay komustun alıp sayraysın Tandayla tilin gayraysın Aşık kendin komustun Alganda günde yayınaysın 6 satırda dursan da Bari bir aşıken bolan alvaysın Böksürgün nerse tolso kel Hatalık bolsa ökül atanız Çoğun elçişip yürüp joyso kel Jarı jar aytam dev ayttım Oğuday bolsa ken oşok bolso kel Senin elçiti üyde bağlandı Senin aytkanındı tavandı Sana işini alıp bayandım Emi göçöle çıkıp kalandı Senin caşon olsun çırgalay Camanlıktın ırdavay Akın akın bolluğu Akındıktı sıylavay Kanser gün kut bolsun Dağın ırlardan ırda bir dalay Gönüllerine tolaver Görkündü akın bolaver Bayanın canarı göçündü Akın bu